Dia main pasir, nggak boleh. Main air di atas saja. Jangan main pasir. Dingin. Ada kedinginan udah ya? Udah ya? Udah ya? Udah ya, Dek? Ada dingin. Ya, udah gigil. Baruan. Hah? Ih, kotor airnya. Kakak tengok Adek, tengok Mama. Kakak. Banjir jalannya. Banjir. Sini aja, nggak boleh kemana-mana. Ya udah ya. Udah ya. Udah dingin. Udah. Adek udah nggak ada dingin dah. Dingin air hujannya. Lebat. Jangan. Kenapa Bintang udah? Adek udah dingin. Udah ya? Mandi ya? Lanjut. Dimasukin, tumpah nanti. Buang. Nah ya itu tuh. Adek, sini Adek. Kotor, nggak boleh main situ. Jangan diminum kok. Kakak.